Fey rupalu mufü antü, tati pu judiu niekerkeyngün kiñe kawiñ, fey Jesus ka wiñotuy ta Jerusalen. Fey Jerusalen mew inafül ti ufisa pingechi wülngiñ müley kiñe wampo ko, Betseta pingelu arameo dungun mew. Nierkey kechu konkemumchi wülngiñ. Tüfey mew mülekerkey rume fentren kutran, trawma, küntro, ka ti lañmalelu ñi kuerpu tranalelu ti püllü mew. Kiñeke rupa am akukerkelu ti estanke ko mew kiñe werken püllü, fey mey trafkapakefi ti ko. Fey dew nengümkaelchi ko mew tati wüne konpulu, tremotukey chem kutran mew rume ñi nieel. Mülerkey kisu engün mew kiñe wentru kutrankülelu 18 tripantu. Feymew Jesus pefilu tüyechi wentru ñi kudulen, fey kimürkey ñi rume fentren tripantu ñi femngechi felen dewma, fey ramtufi: —¿Ayüfuymi tami mongetuael? Fey ti kutran llowdungueyew: —Ñidol, nielan iney rume tañi kelluaetew tañi konael ko mew, femngechi nengümkangeyüm ti ko. Mufü rupachi ayükefun ñi konael, welu kangelu kutran wüne konkey. Fey Jesus feypifi ti wentru: —Witrange, ka witrañpüramtunge tami ngütantu, fey trekatunge. Feymew müten ti wentru mongetuy, witrañpüramtuy ñi ngütantu, fey eluwi ñi trekatuael. Welu ürkütun antü mew am tremolngetulu, fey ti pu judiu feypifi engün tati tremolngetulu: —Fachantü ta ürkütun antü, fey ngelay tami yetuael tami ngütantu. Fey ti wentru llowdungueyew: —Tüfeychi wentru tañi mongeltuetew, tañi kümelkaletuael, feypienew: ‘Witrañpüramnge tami ngütantu ka trekatunge.’ Fey kisu engün ramtuy: —¿Iney am tüfey tami feypietew: ‘Witrañpüramnge tami ngütantu ka trekatunge’? Welu ti wentru kimlay iney ñi mongeltuetew, Jesus am pengewetunolu ti müleyechi fentren pu che mew. Fey wüla ka petueyew ta Jesus tati ngillatuwe ruka mew, fey feypieyew: —Allkütunge, dew mongeletuymi, fey wiñome yafkawekilnge, femngechi tami wesa kutranwenoael. Fey ti wentru amuy ñi kimelpuafiel ti pu judiu, Jesus ürke tañi mongeltuetew.